Horas madihamua manami dohot enanami. Selamat Paskah madihita saluhutna. Pacupang musehita marhite sada program ima Sulusulu do hataM na pinatupani Gospel Light for Indonesia. Menguduti songon renungatta di minggu nong salpo ima nanienet sian buku Lukas biddu 10 sada ayat 2 rodi ayat 4 songon diponggol sadarion ima saut malomoni rohaM di banua tongaon songon na di banua gijang. Somal na memang hita amanginang mangihuton lomo ni rohani uluan manang pamimpin. Sipata dang lomo rohatta alai ima na ikon ihutonota. Adong may nalaho mabain hita taruli. Adong may lao mabain asa taruli guarni uluani manang pamimpini. Di tonga-tonga ni perkerejuan mungkin. Manang di tonga-tonga ni humaliang tak, di tonga-tonga ni masyarakat. Jadi amanginang adong do memang nadinggan, jala adong do naso denggan. Alai songot di renungat tadi bagasan sadarion ima saut malomo ni rohaM ahado sasitongna lomo ni rohani debata. Taida ma di bagasan Yohanes biddu onom ayat 40. Sonom madidok disi. Ai oddo dipangido rohani damang. Naing madapotan hanguluan saliling-nilingna ganup na marnida anaki. Jala porsea di ibana. Jala paheheokudo nasida diari parpudi. Jadi marhite ayaton amanginang takas mataida di son lomo ni rohani debata asa sahatma tuhaluaon ima hanguluan saliling-nililingna akka na porsea di anaki, akka na porsea di Jesus Kristus. Di hari Jumat nong salpu, tataringoti ma hamamati ni Jesus Kristus di hau pinarsilang. Jala tua maibana tutu tubanua toro ni tano. Jala narimingui dohot natuari. Tataringoti ma hahihianna sian hamatian. Marhua do Jesus Kristus. Ado na niula ni Jesus Kristus. Asa bui mahita tutu mardame dohot amai. Dohot debata Jahuba. Marhite-hite Jesus Kristus. Naung honauhum hiad dohita sa liling-nililingna. Bui matutu. Akka na porsea di Jesus Kristus. Mangulu sa liling-nililingna. Jadi di hamua manami dohot tinanami. Onma lomo ni rohani debata na perjolo. Asa naing manian dapotan hanguluan saliling-nililingna ganup na marnida anaki jala porsea di ibana. Hita mungkin amanginang dang taida Jesus Kristus secara fisik. Alai taida matutui bana, tahaposi matutui bana, marhite haporsiauta, marhite partodiota. Di bagasan partodiota taida matutui Jesus Kristus. Naung mate dihau pinarsilangi. Asabui mardinggan hita, mardame hita, dohot debata. Dungi musena mangihut. Dung tahaposi Jesus Kristus dung tajako ni bana di bagasan rohatta. Naing matutu hita mangulu di bagasan hati goran. Mangulu di bagasan holong. Idolomoni rohani di bata. Nian di nguluta manginang juk dohita. Mangulahon lomo ni rohaku. Mangulahon doku manyan na saut. Pangiduaku manyan na saut.
lomok kumanian na saut. Dihamua manami dohotina nami. Unang manian si songoni. Alay say saut malomo ni rohani de bata. Di bagasan ngolutta. Jala marhite ngolutta. Saut matutulo mo ni rohani de bata. Mangulu mahita tutu di bagasan hati goran. Hasitongan. Di bagasan holong. Asa tutu marmulia ma di bata. Dungia manginang na mangihu muse. Di na martangia kita lau mangido tu de bata. Jumolo mata sukun. Tuahado nata pangidoon. Asalam marmulia do goarhu. Manang asalam marmulia do goar ni de bata. Asalam jagodo di ida halak goarhu. Manang asalam jago goar ni de bata. Suku-suku mau dihita manginang. Songon tangiang ni Yesus Kristus di porlak Getsemani. Adorang so ditakup jala tarsilang ibana. Songono didok. Dada guru di lomo ni rohaku. Alai di rohamdo. On manian tangiang di ngolutta sian nasa rohata. Asa tutu tarida maun di ngolutta. Say saut malomo ni roham. Di tonga-tonga ni ngoluku. Marhite ngoluku. Di tonga-tonga ni keluargaku. Di tonga-tonga ni nahumaliangku. Di tonga-tonga ni parkarejuan. Manang di dia pehita manginang. Lomo ni rohani de batama na saut. Songon na di banua kijang. Sai tu hatta de batama mamasu-masu hita. Mangurupi hita. Laho mangulahosa. Sai saut malomo ni roham. Di banua tongon. Songon na di banua kijang. Amin.